Dame ni Tuhan i ma sai tongtong mandongani hita saluhutna. Barita ni Tuhanta Jesus Kristus mangihuthon na badia Mateus. Dung i didok si Petrus ma mandok Ibana, Tuhan, sintap piga hali do sesaonku sala ni donganku na dompak ahu? Pola do pitu hali? Gabe didok Jesus ma tu ibana, Ndada pitu hali dohononku tu ho, tung sintap 70 hali pitu do. On pe, tudos ma harajaon banua ginjang i tu sada raja na laho mardabudabu dohot angka naposona. Jadi di na manungka mangetong ibana, tarboan ma tu jolona sada halak na marutang tu ibana salok satalenta. Jadi dibaen na so adong gararna, didokkon raja i ma gadison ni ibana dohot jolmana ro di anakkonna, ro di saluhutna di ibana, asa adong gararna. Jadi marsomba ujung ma naposo i tu adopanna, ninna ma, Palambas ma roham, hugarar pe tu ho saluhutna i. Jadi asi do roha ni raja i di naposona. Dipalua ma ibana, ba disesa ma utangna i. Alai laho tu balian naposo ondeng, tongon ma dapot sadonganna naposo sahalak na marutang tu ibana 100 hupang. Gabe ditangkup ma i jala dipongkihi, ninna ma, Garar utangmi. Dung i marsomba ujung ma i, sumomba donganna naposo mandok, Palambas ma roham mida ahu, hugarar pe tu ho saluhutna i. Alai ndang olo, laho do ibana mangkurukkon donganna, paima digarar utangna i. Jadi dung diida angka donganna naposo na masa i, marsak situtu ma rohanasida. Jadi laho ma nasida tu raja i paboahon sude na masa i. Gabe dijou raja i ma ibana, didok ma, Ho naposo na jahat, sude utangmi husalesehon ala dielek-elek ho ahu. Nda ingkon songon i ma ho nian marasi ni roha di donganmu naposo, songon ahu na marasi roha di ho? Jadi tarrimas ma raja i, dipasahat ma ibana tu pamongkihi, paima digarar sude utangna i. Songon i do baenon ni Damang na di banua ginjang i tu hamu, anggo so disesa hamu be sian rohamuna sala ni donganmuna. Songon i ma barita na uli ni Tuhan. Angka dongan sahaporseaon, parasirohaon, borat do manang mura? Hea do tabege pandohan on tingki sahalak jolma marbadai. Asa diboto ho ise ahu, tumagon ma mate ahu daripada hupangkulingi sian donganan. Panjahaon sadari on patolhashon tu hita asa lam taparngoluhon ma parasi ni rohaon i. Songon Debata na marasi roha tu ruasna. I ma na diparidahon nangkin di barita na uli songon sahalak raja na marasi ni roha tu naposona ala so boi digarar utangna. Songon i ma nian hita asa marasi roha tu dongan jolma. Didok Jesus, sintap 70 hali pitu ingkon sesaon do sala ni angka na marsala tu hita. Lapatanna saleleng ni lelengna manang saleleng mangolu, ingkon sesaon do sala ni angka na marsala tu hita. Unang disimpan-simpan. Olo biukon manang gilokon, ujungna gabe sahit dohot tias ma na ro. Amang tahe, boha do baenon tona ni Jesus on ate? Sahali pe nga borat. Lam ma ni sampe 70 hali pitu. Alai on ma angka damang dainang, harajaon ni banua ginjang na binoan ni Jesus i. Di bagasan barita las ni roha manang sabda bahagia, didok do martua ma na asi ni roha. Ai siasian do nasida. Toho ma tutu. Ise na olo marasi ni roha, dapotna do parasi ni rohaon. Di bagasan parngoluanta siap ari, di rumah tangga manang di pardonganan paralelean, sipata olo do tabaen sala tu dongan i, tu keluarga, manang adong do sala ni dongan tu hita. Olo do alani silap manang ndang sengaja. Hape lak tubu ma bada. Lam balga muse bada on, gabe balga. Sahat ma gabe ndang marsipangkulingan. Ujungna ndang tolap be pamangan on dohot roha on mangkatai. Ipaida ma songon i, pasombu. Hape di bagasan tangiang Amanami, tatangiangkon do jala sesa ma salanami songon panesanami di sala ni angka parsala tu hami. Tatangiangkon asa disesai Debata angka sala manang dosanta. Persoalanna, boha do rohangku di hasalaan ni donganki? Olo do ahu manesa sala ni dongan i, manang husimpan-simpan do sahat tu na marurat, bahkan huboan do sahat tu na mate? Sipata alani gengsi gabe maol di hita mangido maaf manang manesa sala ni na marsala tu hita. Sahira tor mago do arga diri molo tasesa sala ni angka na sahalak, sasahalak manang sada punguan pe taho i loloan. Borat do memang manesa sala ni angka na marsala tu hita, molo ginjang ni roha do na taasahon. Ahu do sitoho, sidok na toho. Ingkon ibana sala. Molo so mangido maaf manang molo so ro ibana parjolo, paida, paida songon i. Hutaonton pe ndang marsipangkulingan. Sahat na mate pe taho. On ma sampe buat sombu tombus pangkilalaan i. Tumagon ma ndang marsipangkulingan daripada ahu ingkon mangido maaf tu ibana. Jadi tahe na masa on angke. Hape tung mansai uli do paraleleon molo adong asi ni roha. Nunga tubu disi dame, las ni roha muse. Suang songon i ndang tamba sahit. Baliksa lam sehat ma badan dohot pikiran. Modom pe ndang marsak. Tabo ma tahe, marnipi muse las roha. Angka dongan sahaporseaon, masa parhobasan Paska i ma masa mangido parasi ni rohaon sian Debata. Di siala angka na hurang tama na taula. Alani i, unang talupahon manjangkon sakramen panaboto ni dosa. Ala pardosa do jala jolma na gale do hita. Sai anggiat ma hata ni Tuhan sadari on paingothon hita asa tau hita marasi ni roha tu dongan jolma. Asa marsiaminaminan ma hita songon lampak ni gaol, marsitungkoltungkolan songon suhat di robean. Di angka na uli benget marsitangiangan, di angka na hurang benget marsipasingotan. Asa saut ma hita na gabe pangalapan roha, patiur na rundut, padame na gulut, padomu na sirang di huria, suang songon i di loloan na torop. Amen.